rupa tau, napaddeppungengngi waramparangnge sehingga magi mega nakasi. Neka magi pale nallupai Puang Allah Ta'ala, de' napessu sekkena yakkeppa passidekkana ri sisi arajangenna Puang Allah Ta'ala. Namarissaki makkeda, iyaro linoe narampe Puang Allah Ta'ala ri Akorang malebbi'e. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tengengka ero lino, sangadinna bunga-bunga bawang, sangadinna belo-belo iya de'e naengka, sangadinna belo-belo iya engkae mappakatunna. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, iyanaritu, wa ahsin kama ahsanallahu alaik. Engka laloko to ri lebo'na tana appedecekko. Pada toha laona Puang Allah Ta'ala padecengekko. Puang Allah Ta'ala nawerekki nikmatna. Puang Allah Ta'ala nawerekki siaga egana fasilitas, siaga egana kenikmatan. Pekkogi carata sukkurukiwi, pekkogi carata pakessingi ampe kedota sebagai hamba yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, yang keempat atau yang terakhir, iyanaritu, wala tabghil fasada fil ard. Nennia anja lalo naengka ko to ri lebo'na tanae mancaji ko rupa tau iya makkasolang-solangnge ri lebo'na tanae. Narekko de' pale yulle mappedeceng ri lebo'na tanae, narekko de' gaga metto ri atitta untuk papole adecengengnge ri lebo'na tanae, sekurang-kurangna anja lalo naengka to makkasolang. Mega sisenna rupa tau, alena tona de' nasimata, de' nappedeceng ri Puang Allah Ta'ala nennia ri padanna rupa tau. Naekia alena topa makkasolang ri Puang Allah Ta'ala yakkeppa ri padanna tau ripancaji. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji ero hak-hakna Puang Allah Ta'ala, iya narampengekki pangulutta, salah satu Ibrahim, pangulutta Ibrahim bin Adham, salah satu panrita matanre, panrita yang jelas-jelas matanre paddissengenna. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mancaji kesimpulan, ri lalenna iye wettu mabbarakkae, iyanaritu hak-hakna Puang Allah Ta'ala iya narampewe ri lalenna Akorang malebbi'e, Surah Al-Qasas ayat 77, ri lalenna koritu rirampe makkeda, yang pertama, wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah, tuntui waramparang iya engka nawerekko Puang Allah Ta'ala, barekko ammengngi weddikko jokka ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala nasaba salama. Yang kedua, iyanaritu wala tansa nasibaka minad dunya, aja nengka mallupai waramparangnge, aja nengka mallupai bagiammu ri lebo'na tanae. Yang ketiga, iyanaritu wahsin kama ahsanallahu alaik. Pada engkako mappedeceng, pada toha Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mappedeceng lao ri ikkeng. Yang keempat atau yang terakhir, wala tabghil fasada fil ard. Nennia to ri lebo'na tanae, aja lalo nengka kusimata makkasola-sola ri lebo'na tanae. Hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai panritata makkeda, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abadan, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan." Lellungngi linomu seakan-akan engkako tuo mannennungeng lebo'na tanae, yakkeppaha sappai akhiratmu seakan-akan bettuanna ada melo mate baja. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamuare mabbarakka lao ri maneng, lebih-lebih pa lao ria sebagai pabbicara. Ada benarnya dari Allah, ada salahnya dari saya pribadi. Mohon maaf atas segala kekhilafan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Billahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.